Nja kathumba cia ntuura ya Bauthine wodine ya Njia Igembe Central ni itigitie na gikaro, na ni nyuma ya mbura ya makondoria kwoneka nteere iu. Akari ba nandi ni bakuromba njara ya utethio kuuma kiri thirikari na kinya antu ba wendi bubwega kubakinyira na kubarita thinene. Nyomba kathumba na kinya winyangia ni bwonekete kuumania na mbura iria ikwoneka kuura nteere mwanya mwanya aja nthigurune. Dennis Mugendi gatutaririe cio na njira ya ndene. Rugendo rwa imwe kwa imwe tukinyite mwanka nturene ya Bwathine, wandini ya Njia Igembe Central. Ntura akari bari ugwatine bunene kuumania na makondoria ja mbura iria ikuura. Itutongeretue ni mukuru jwa kumenyekana ta Jeremia Ntombura Mitirione, mugwanthi jwa kibari kia Bwathine, kuria tucionera hasara yongwa iria akari batemi ni muguo jwa mbura. Twira ndi miciine ata twana twaturaga. Ele. Na aja mwekuru ntigwa Karugi wa Bernard ni umwe wa akari uria na aana bawe batigi batina kimamo kana gintu giku kana giku niuntu bwa makondoria ja. Ndumite rongone rwa Bwathine, ikuurire mbere ya coro rweya, ndona rukenda rwita mucii ndauga mbu ndayotete. Into ibiete bionthe, into bionthe ati biandagirie nyumba inya kiratu inya inya makuti biturie. Nyoka antu baria bagure nyumba mwari batogote. Ngugu iyo iria yumite rongone iguru, rweya rukondoretie miti, rukondoretie ila. Ila bionthe bieya rwi rwatuingila nyumba, rwatugwire mbu utuku, twaya kurutwa nyumba mwari jwagurwa. Micii yetu na miunda yonthe yakondorue ni mubua, yakondorue ni mubua buru, na kinya into bionthe, nyumba cionthe ciaunwa. Mubua yuuma Bwathine kirimene, jukamomora kirima kia Bwathine kionthe, jukenamirira inya baba baina itina amwe baituana bonthe micii ni thiki. Kwi bo rindi batathikurwa nyumba, kinya o rindi bathikiri nyumba. Ta mutano ungi uri a mbao ciake niitite mbao 50 niitite na rui, na inya ng'ombe irene kwita. Nja iji ikiromba gutethio kuuma kiri antu ba wendi bubwega na kinya kiri thirikari, nkuruki ni ikwirwa iraithiririe karika riri, tontu kiria kiriretete ni antu biumbe kunyangia riera kibarine kii kia Bwathine, mono gutema miti na imera bingi biria bigwatirite muthetu. Thirikari yetu ni itutethie kirima kii buu nontu twaita rui. Kwa mbere, batutetherie antu baba barithagia ng'ombe kirimene kii na mburi mweri wa 8, mweri wa 9, nontu icio ci cause the biggest erosion in this mountain, in this hill. Nontu rwongo ruu rukiawacha rurithagio ng'ombe ni antu bonthe ba area bakathelwa, antu ba Mukorene, antu ba njia ii cionthe barithagia ng'ombe kuu. Baatu naatu nontu twinthe we are all shareholders of this rwongo. Twinthe twi shareholders ba rwongo ruu. Kinya ukethwa ai munda na iki, ungi akaawa na ure, twinthe turi shareholders ba rwongo ruu. Kwa hivyo muntu uria wina munda na akirimene kwa uria atibwiri kuumica o rindi. Tiari baa bukwona nyumba ii cionthe ni iraitira rui utuku. Na aana itina bukukari. Na biakuria bietu bia rwongo, kinya miraa twandite na mariu twandite na nkwa twandite, cionthe ni ithiri. Ni thina iu iriuma rwongone uu. Kwogu indi baatu nontu itwonete i mantu amanene na tutiona bwa gwitethia, ka tukwona, ka tukua thirikari itutethie, itue kinya biakuria, na itue kinya, itutethie utumba kwokerwa inya nyumba, na kinya miunda yetu bebone uikari. Nontu ui, tukaguria ku baatu kinya mbura nontu noka yendelete kuura. Kwi batikuo rindi bathamire, baba ba nyumba iraunirwe na bathamire baeta utura kuntu kungi kukomborerwa nyumba na ara. Dennis Mugendi, Weru Njuma, nturene ya Bwathine, wandini ya Njia, Igembe Central, kaunti ya Meru.